maluk haree-na'in no rona-na'in CMN sira-nian. Aleluia. Ita foin liu ona semana hira nia laran mak halo festa Páskua ninian. I liu tiha Páskua, Igreja husu ita atu bele hanoin kona-ba vokasaun. I duni iha semana kotuk, semana vokasaun ninian, ne'ebé Amu Papa husu ita atu hateke ba São José. Hanoin kona-ba São José nia mehi, hanoin kona-ba São José ninia servisu, ho mós hanoin kona-ba São José nia fidelidade. Ita tama iha tan domingu ida lima ninian ne'ebé ita hanoin kona-ba Jesus nu'udar ita-nia kbiit atu halo ita fó fuan domin nian ba Maromak. Agora ita tama mós iha sábadu, hahú husi festa São José Operário ninian, fó hanoin mós katak ita iha hela tinan ne'ebé Amu Papa Francisco proklama kona-ba tinan São José ninian. Hodi ita tama mós iha fulan Maiu. Ita uluk nanain agradese ba Maromak tanba ita bele hasoru malu fali ona iha igreja sira hodi santa ho misa, ho mós sakramentu sira seluk ne'ebé ita-nia dioseze, liuliu sidade Dili, Amu Arsebispu fó fali ona autorizasaun. Ita agradese tanba ita ho Maromak de'it mak ita bele rezolve ita-nia problema sira hotu. Keta taka igreja, taka misa, sira-ne'e Maromak nia planu ka lae karik. Hanesan fatin balu, hanesan Brazil. Sira haree katak iha grupu rua, grupu ida hakarak igreja atu loke, maibé grupu ida ne'ebé maka ema ne'ebé ladún fiar Maromak, grupu ida-ne'e dehan lalika loke igreja. Ne'ebé ba ita importante ita besik nafatin Maromak, iha fulan Maiu nia laran, ita buka mós hakbesik nafatin ba ita na'in-feto, ita-nia inan, atu bele reza hamutuk ho nia, reza ita-nia tersu, tuir ita-nia baibain ita hala'o tiha ona reza hamutuk, liuliu reza iha família. Tanba COVID ne'e mai halo ita bele besik liután ba família, halo ita-nia família sai igreja doméstika. Ne'ebé ha'u hakarak hanoin fó ita atu lori tema ida ne'ebé maka iha programa Haburas Vida Espirituál nian ne'e, ita haree ba ita na'in-feto nia terus. Ita na'in-feto ne'ebé maka Maromak bolu nia atu sai Maromak nia inan, nia vida tomak nia hala'o iha terus nia laran. Ita dehan husi programa ida-ne'e atu haburas vida espirituál, ita haburas de'it ho terus. Ho ita-nia terus loroloron ninian, maka ita bele buka nafatin Maromak, ita forte liután. Hanesan Evanjellu domingu horisehik ninian, ou domingu lima tempu Páskua nian ko'alia ba ita, ita-nia forsa mak Jesus. I ne'e liga ba iha sakramentu minas-sarani, ne'ebé bainhira ita moras, ita ho difikuldades, ita simu sakramentu minas-sarani, para ita bele hetan forsa liután. Entaun, maka ha'u foti atu ita rona lai Evanjellu Anunsiasaun ninian, ne'ebé mak Maromak halo programa, konvida ita na'in-feto atu bele tama iha Maromak nia programa, hodi bele hatudu sai mós ba ita ezemplu terus-na'in nian. Iha fulan neen Maromak haruka anju Gabriel ba knua ida Galileia nian naran Nazaré, ba feto-raan ida ne'ebé hakutu tiha ona ba mane ida naran José, husi David nia uma-kain. Feto-raan ne'e naran Maria. Tama tiha iha uma, anju dehan: Rahun-di'ak, feto kmanek-wa'in tebes, Na'i ho ita. Rona tiha lia ne'e, nia laran taridu hodi husu ba nia an rasik, kumprimentu ne'e katak sá loos. Anju dehan ba nia: Keta ta'uk, Maria, basá ó hetan rahun-di'ak tebes iha Maromak futar oin. Ó sei kous no tuur-ahi oan-mane ida. Ó sei hanaran nia Jesus. Nia sei sai ema boot, ema sei hanaran nia Na'i Aas Liu Hotu nia Oan. Na'i Maromak sei haraik ba nia, nia aman David nia kadunan. Nia sei ukun Jacob nia uma-kain ba nafatin, nia ukun sei rohan-laek. Maria husu ba anju: Ne'e sei sai oinsá loos, Basá ha'u la hola mane? Anju hatán ba nia dehan: Espíritu Santu sei tun ba ó no Na'i Aas liu hotu nia kbiit sei hamahan ó. Tan ne'e santu ne'ebé atu moris sei hanaran an Maromak nia Oan. Ó-nia feto maluk Isabel mós kous tiha oan mane ida maske ferik ona. Ida ne'ebé ema dehan katak la kous, nia kous fulan neen ona. Basá ba Maromak la iha buat ida ne'ebé labele. Maria dehan: Hanesan Na'i ata-oan maka ne'e, halo tuir ita liafuan bá. Anju hafoin anju husik nia. Tantu ne'e mak Evanjellu Anunsiasaun ninian ne'ebé mak hanesan ita haree Amu Papa ninia mensajen ba vokasaun iha ne'e, iha tinan ida-ne'e ninian mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Ata-oan maka ne'e, halo tuir ita liafuan bá. Entaun ita na'in-feto aprezenta nia an prontu nafatin atu bele halo tuir Maromak nia hakarak. I Maromak nia hakarak ne'e hatudu ba nia terus hitu nia laran. Ne'ebé maka ita reflete hodi hanoin lia, hanoin hodi haree hateke ba ita na'in-feto, hodi hatudu mós ita-nia fidelidade ba Maromak, ho ita-nia haka'as an hodi hala'o nafatin ita-nia moris tuir Maromak nia hakarak. Entaun, ninia terus primeiru ne'e mak ida ne'ebé, nia terus primeiru maka bainhira nia lori Meninu Jesus ho São José bá aprezenta iha templu, Simeão dehan labarik-oan ida-ne'e sei sai nahatodan, sei sai sinál kontradisaun. Ba balu sei sai salvasaun, ba balu sei sai perdisaun, katak lakon. Ida-ne'e fó hanoin ba ita kona-ba sakramentu batizmu. Balu hakarak batizmu hodi hametin fiar iha Maromak, balu la batizmu, ou lakohi batizmu, atu hela nafatin iha nakukun nia laran. Tuir fali ninia terus ba dala rua ninian maka bainhira lori Meninu Jesus halai ba iha, ba Ejitu ho São José. São José mehi katak ó sei lori labarik ne'e halai lalais ba Ejitu, tanba Herodes hakarak oho kosok-oan. Ida-ne'e hatudu ba ita kona-ba ita-nia moris ne'ebé mak tenke metin iha sakramentu Krizma. Bainhira Maromak haruka ita tun, ita tun, bainhira Maromak haruka ita sai, ita sai. Iha sakramentu Krizma, ita hakotu lia atu sai kristaun militante. Luta atu defende Jesus Kristu iha ita-nia moris, ho iha mundu ida-ne'e. Terseiru ninia terus ba dala tolu ninian maka iha Jesus bá buka Jesus iha templu. Ita rona katak bainhira maka festa Páskua hotu tiha, São José ho ita na'in-feto fila, maibé Jesus ho tinan 12 ona, la fila fali ho sira. Entaun sira hanoin hela katak nia la'o ho maluk sira ka parente sira, ne'ebé sira fila de'it, la'o bá mak buka tuir dalan. Maibé buka tiha loron tolu sira la hetan, ikus mai fila fali ba iha templu, i sira hetan Jesus iha ne'ebá. Ne'ebé fó hanoin mós ba ita, ita-nia hakbesik nafatin ba igreja ne'e. Maromak nia ukun-fuan tolu. Iha domingu loron santu sira rona misa atu keta kaer servisu. Entaun ita buka Maromak iha igreja, bá partisipa iha Eukaristia. Tanba ke Eukaristia mak ita-nia forsa, ita haree Jesus ne'ebé dehan ha'u maka ai-hun, imi sanak. Ema ne'ebé mak metin ba ha'u, sei fó fuan barak. I sira ne'ebé la metin, sei ne'ebé mak hanesan ai-sanak la fó fuan, sei tesi tiha de'it. Ne'e duni ita-nia hakbesik nafatin ba igreja, hanesan fatin ne'ebé ita-nia esperansa ninian. Tuir fali mak Jesus nia, ita na'in-feto nia moras, ninia terus ba dala haat ne'e maka bainhira nia hasoru malu ho ita na'in-feto ho Jesus iha dalan ba Kalváriu. Ema hotu-hotu bá iha dalan ibun hodi haree Jesus atu lori nia krús to'o Kalváriu, ita na'in-feto mós iha ne'ebá hodi fó ninia apoiu, asiste, tanba nia hatene katak buat sira-ne'e hotu iha tuir Maromak ninia hakarak. Iha ema sira ne'ebé mak bá asiste ne'ebá, balu tanis, balu hanoin, i hanoin nafatin ka hanoin buat ruma. Kala sira sa'e hanoin hetan kona-ba hanoin sala ninian, maibé ita hakat ba konfesa ne'e mak ida-ne'e, ita akompaña Jesus, hodi haree nia sa'e ba Kalváriu lori ninia krús. Ne'e duni ita-nia hakbesik nafatin ba konfesa hodi kasu ita-nia salan sira. Ita Na'in Feto nia terus ba dala lima ninian maka ita Na'in Feto ne'ebé iha krús nia ain. Iha krús nia ain ne'ebé maka Jesus mós entrega João ba ita Na'in Feto, entrega ita Na'in Feto ba João. Ne'e ó-nia inan, ne'e ó-nia oan. Ita haree katak bainhira ita moras, bainhira ita susar ita terus, bainhira ita prega hela ita-nia an ba terus ruma. Ita Na'in Feto la husik ita. Sakramentu mina sarani. Ita Na'in Feto lori ita atu bele hakbesik nafatin ba Jesus, iha ita-nia terus nia laran, atu buka kmaan husi nia, hanesan Jesus rasik dehan: Mai hotu ha'u imi ne'ebé kole, terus, laran mukit, ha'u sei fó kmaan ba imi. Ninia terus ba dala neen, sestu ninian ne'e maka bainhira simu Jesus nia isin-mate iha nia liman laran, iha nia hitin. Nia kous bainhira Jesus kosok-oan, bebé, maibé mate mós nia mak simu. Ida-ne'e hatudu ba saida? Hatudu ba ita ne'ebé mak tenke tau an nafatin iha Maromak ninia ukun-fuan, orden. Hadomi Maromak liuhusi an hotu-hotu, hadomi ema seluk hanesan ita-nia an rasik. Buat ne'ebé Maromak halo mai ita, ne'e ida di'ak liu maka ne'e ona. Ita simu nafatin ho liman rua. Ne'e mak sakramentu orden. Jesus mós mai ko'alia nafatin kona-ba orden ne'e. Imi sei hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi. I nia fó an tomak ba ita. Ne'e duni ho ita Na'in Feto ne'ebé maka simu Jesus, iha Jesus ne'ebé mate tuir Maromak ninia vontade, halo ita mós bele oinsá iha terus nia laran, iha mós ita oras ne'e la'o iha terus nia laran, COVID-19, ho problemas oioin, ita-nia la komprende malu, buat sira-ne'e hotu halo ita oinsá, ita bele hateke nafatin ba Maromak, hadomi Maromak liuhusi an hotu-hotu. Hodi oferese mós ita-nia terus ba ita-nia salvasaun, ho mós ita hasa'e ita-nia terus ba ema sira seluk nia salvasaun. I ba dala ikus ninian maka lori Jesus ba hakoi. Ne'e hanesan ne'ebé maka husi José Arimateia, mak bá husu ba Pilatus atu lori Jesus nia isin ba hakoi, i Pilatus mós hatán, sei lori ba hakoi iha rate foun ida ne'ebé José haruka hake'e ba nia karik, i ikus mai hodi lori Jesus ba tau iha ne'ebá. Ne'e maka fó hanoin ba ita kona-ba sakramentu kaben. Sakramentu kaben katak ita-nia entrega an tomak ba Maromak. La'ós ita-nia entrega an tomak ba iha kazamentu ba feto ka ba mane, ou iha vida konsagrada ninian ba igreja tomak, maibé ita-nia entrega, sinál ita-nia entrega an tomak ba Maromak. Sakramentu ikus liu ne'e mak sakramentu kaben. Katak ita mai husi Maromak, ita atu fila ba Maromak, bele liuhusi dalan konsagrasaun ka na'i-lulik ninian, ou liuhusi dalan kazamentu ne'ebé maka hanesan normál ne'e mak ida-ne'e. Agora ita só liu fali husi konsagrasaun ka liu fali husi na'i-lulik nian ne'e grasa espesiál. Normál ninian mak Maromak halo ita fila fali ba Maromak liuhusi kazamentu. Tanba ne'e maka Maromak dehan, mane mesak la di'ak, hodi halo feto. I bainhira maka Maromak entrega feto ba Adão, Adão simu ho laran kmaan tebes, ne'e isin husi ha'u-nia isin, ruin husi ha'u-nia ruin. Ne'e duni iha fulan ida-ne'e, ne'e fulan Maiu nia laran ne'ebé maka igreja konvida ita atu hateke ba ita Na'in Feto, ne'ebé mós mak hanoin ba iha 13 de Maio ne'e, loron ne'ebé maka ita Na'in Feto mai husu mós ba ki'ikoan sira atu halo orasaun, haterus an, hodi ba ema hotu, ema nia konversaun, i ba ita mós hanesan, ita buka iha fulan Maiu ne'e nia laran, hakbesik nafatin. Reza tersu, i di'ak mak reza, maibé liuliu, bolu malu reza iha família, i ou reza iha kapela, atu nune'e ita bele besik nafatin ba ita Na'in Feto. Bainhira ita halo ita-nia tinan dioseze ninian, tinan 80, ita, Amu Arsebispu aprezenta ba ita Per Mariam ad Iesum. Entaun, ita-nia haka'as an hodi hakbesik nafatin ba ita Na'in Feto, atu husi ita Na'in Feto toba Jesus, Jesus lori ita ba moris rohan-laek iha lalehan. Ita agradese barak ba maluk sira hotu, i ha'u-nia parabéns, tanba barak, família barak mak reza nafatin tersu, kaer nafatin tersu, i ida-ne'e devosaun boot tebes ne'ebé Amu Papa São João Paulo II, devosaun ida simples, la'ós devosaun ida ne'ebé mak komplikadu lae. Ita reza de'it tersu, ita repete de'it Ave Maria dala 50, Ami Aman dala lima, Glória dala lima, ne'e ita haka'as an hodi haklean ita-nia an mistériu redensaun ninian. Di'ak maka ne'e, ha'u halo votus atu hotu-hotu haka'as an ba hatudu devosaun domin ba ita Na'in Feto, i Maromak nia grasa hela nafatin ho imi.